Á Íslandi búa 300.000 manns og Ísland að mörguleiti ágætt land. Ísland var fátækasta land í heimi eða eitt af fátækari löndum Evrópu í 1000 ár næstu, 600 ár þar sem að Íslendingar voru eiginlega bara alltaf 70.000 á eiginni en síðan á 20. öld þá kom nútíminn inn og okkur fjölgaði og við erum með alla svona nútíma innviði núna. Já, þannig að Ísland svona nútímalegt ríki í rauninni. Krakkarnir bara eins og öll önnur Evrópulönd, bara fólk á bíla og sjónvörp og lífi ágætu lífi. En út af svona bankabólunni og skuldum þar sem að húsnæðisverði tvöfaldast eða þrefaldast þá var allt í einu mjög erfitt fyrir venjulegt fólk bara að eignast heimili. Yeah, so because... Yeah, Ísland var svona nýlenda Danmerkur í 600 ár en ég held að Danir hafi nú ekki og síðan í rauninni kemur bandarski herinn og þá má segja að Íslendingar hafi verið svona allmikið háðir hernum og allir þeirri pólitík og svo segja sumir að svona stór iðjan sé í rauninni bara nýtt form af nýlenduvæðingu þar sem að við tökum að okkur allar skuldirnar seljum orkuna mjög ódýrt til Alcoa og þeirra fyrirtækja og síðan flytja þau út allan hagnaðinni og fela hagnaðin í skattaskjólum erlendis. Really? Ja, draumalandið titill sem að vísar í báður áttir. Að Ísland vísar í utópíu, vísar í möguleika drauma að allir hafa svona sínar hugmyndir Ísland og draumaland líka svona tvíræður titill þar sem að draumur eins martröð annars. Ja, Dreamlandið is actually og draumalandið líka uppáhaldslagið hans afa míns. Bankarnir voru einkavæddir og þeir voru seldir fólki eða nánast gefnir fólki sem var mjög nærri stjórnvöldum og þessir bankar voru síðan sprengdir upp í að fara að lána eigendum sínum milljarða til þess að kaupa eignir og alls konar fjárfestingar um allan heim. Þannig að bankarnir tíföldu þessa stærð á einhverju 5 ára tímabili og eiginlega allir sem að kunnu eitthvað á Íslandi voru eiginlega ráðnir af bönkunum til þess að vinna einhvers slíka vinn. Yeah, so the banks were given... Really? Já, valdið á Íslandi það eru nokkrar svona nokkur öfl sem eru mjög sterk hérna þeir sem við sjáum fiskinn eru núna mjög atkvæðamiklir í að hafa áhrif á svona sterkustu blokkana en það ekki kannski beinlínis hægt að sjá alltaf einhvern svona einstakling á bak við það. Yeah, so the power here is very strongly in the hands of the lobby and the influence of, for example, the fisheries. It's difficult to see, you know, exact traces of individuals like you can see in many other places, like there's no Rockefeller type that you would say is developing big areas or something. But it's more like strong interest groups that are kind of colliding and clashing. And the worst thing is kind of after the crash, the politics are more polarized. Stjórnmálin eftir hrun á Íslandi
eru miklu klofnari og miklu harðari. En það samt ekki hægri vinstri, það meira bara einhvers konar hópurinn sem tapaði, hann er reyna að rísa upp og breyta sögunni. Ísland var í góðu lagi árið 2000, áður bankabólan byrjaði. Og það eina sem gerðist var að mikið af skuldum og peningum var hent inn, mikið af bílum og óþarfa húsnæði og drasli. Og þessar skuldir voru margar hverjar skildir eftir á þjóðinni. En Íslendingar veiða 2% öllum fisk í heiminum, þannig að Íslendingar áttu í rauninni áfram svona talsverð auðæfi. Það voru ekki bara bankarnir sem að gera Ísland að því sem það Íslendingar eiga 2% öllum fisk í heiminum, mikið af vatni, talsverðan landbúnað, mikla ferðaþjónustu og síðan bara alls konar aðra hluti sem fólk er að gera. Þannig að Íslendingar risu, þannig að sumuleiti var bólan í fyrsta lagi ósýnlegi peningar sem kom inn og síðan ósýnlegi peningar sem hurfu. Af því að skuldirnar sem að bankarnir skildi eftir sig lenti ekki allar á beint á þjóðinni. Willi! Íslenska kraftaverkið, ný stjórnarskrá, ný ríkisstjórn, aflétting skulda er að vissuleiti mýta. Stjórnarskráin var skrifuð en ný ríkisstjórn sem tók við, hægri ríkisstjórn, hefur verið að reyna að eyðileggja þessa stjórnarskrá. Þannig að íslenska kraftaverkið, eins og menn sjá það á Spáni, ný stjórnarskrá, ný ríkisstjórn, ný aflétting skulda, er meira eitthvað sem Spánverjar vilja sjá heima hjá sér. Þannig að þeir vilja gefa Spánverjum þá von að það sé hægt að gera þetta á Spáni. Íslensk stjórnvöld voru með planum að virkja er allar ára á Íslandi og öll háhitasvæði og selja orkuna mjög ódýrt til erlendra stóriði eins og Alcoa. En vandinn sá að þetta er kallað hrein orka, en vandinn sá að til þess að fá orkuna þá þetta eyðileggja óbúslega falleg og viðkvæm landsvæði. Og ekki bara það, heldur erum menn taka sér skuldir til 40 ára sem að er algjörlega óvíst að vera hægt að borga til baka. Það er erfitt að segja hvort að einhver íslensk stjórnvöld voru sjálf mjög viljug til að gera fara út í svona framkvæmdir. Þannig ég veit ekki hvort það sé endilegt að kenna einhverju útlendingur hafi komið og platað okkur. En aðferðin getur líka virkað innanlands. Þannig að menn hérna innanlands vilja eitthvað svona verða veruleika og nota sömu aðferðir. Ál er notað í dósir, umbúðir, það er notað í rafmagnsvíra, það er notað í byggingariðnaði og líka í hernaði. Og ál er í rauninni báxít sem er jarðvegur sem finnst á Jamaica, í Brasilíu, Vietnam, Guyana og menn moka upp frumskóginum, moka upp frumskóginum, þvo báxítið upp úr vítissóta og síðan kemur annars vegar rauð leðja út úr þeirri aðferð og hvítt duft. Rauða leðjan er skilin eftir, mjög eitruð, einhvers staðar í Brasilíu eða á Jamaica. En hvíta duftið er sett til Íslands, þar sem að gríðarlegt magna rafmagni þarf til þess að breyta því í ál.
og svo aðferð alveg ótrúlega orkufrek. Þetta orkufrekasti iðnaður í heiminum. Og þess vegna ál í rauninni alltof ódýrt miðað við umhverfisáhrif. Og ál er sóað í heiminum mjög víða bara með því að henda gosdósum og öðru. Þá erum við að eyða alveg ótrúlega magni af verðmætum málmi. Mengunin frá álverum aðallega frá orkuverunum getur verið brennisteins vetni og brennistein. Mengunin frá álverunum getur verið CO2 og það getur líka verið flúor og síðan alls konar svona þungmálmar og aðri önnur efni sem að eru óskilið umhverfinu. Já, það innan við 1% þjóðurna sem vinnur í áliðnaðanum en lobbyið gríðarlega sterkt og þeir falsa í raunni tölur útflutning. Já, áliðnaðurinn hann falsar í raunni útflutningstölur. Þannig að þeir segjast flytja út ál fyrir 100 milljarða sem eða 200 milljarða sem jafn mikið og allur fiskiðnaður. En það verður eiginlega ekkert af þessu eftir í landinu. Hugmynd stjórnvalda var að í rauninni að taka í alla orku á Íslandi og selja hana til álvera. Og þetta átti samtalið að vera svona 5-6 álver. Það sem gerist í hruninu að menn voru búnir að byggja 3 álver en markmiðið var að byggja 3 í viðbót. Og hrunið í rauninni stöðvaði þær framkvæmdir. Ál eiginlega bara orka og núna þegar að Putin stýrir orkunni í Evrópu þegar Amerika með ekki nægi orku fyrir sig og stríð í Írak til þess að ná í orku þá áliðnaðurinn sem að notar orku eins og milljón manns að leita stöðum sem eru óháðir öðrum slóðum svona orku eyjar sem eru ótengdir við neti þar sem að enginn í raunin getur komið og tekið á sambandi. Þannig að þeir eru farið til Saudi Arabíu eða til Katar, þeir eru farið til Síberíu og þeir eru farið til Íslands. Af hverju kemur enginn annar heldur en álið til Íslands? Þannig að álið eini iðnaðurinn í heiminum sem að notar svona mikla orku. Það lengi annar iðnaður í heiminum sem notar orku eins og 1 milljón manns. Alcoa örugglega amerískt álfélag. Glencore sem á einn í Hvalfirðinum svissneskt félag. Í eigu Glasenberg sem er Glencore. Sem allir svakalegt fyrirtæki. Það erfitt að segja, þegar það eitthvað sem beinlínis í bráðri hættu, þá fara hlutir oft, þá vaknar fólk og byrjar svona að spá í litorum. En þessu milli fólk ekki mikið að hugsa. Það mjög erfitt að segja, svona, finna að skýra línur í þessu. Bankarnir eru mjög valdamiklir, lífeyrissjóðirnir eru mjög valdamiklir, fiskiðnaðurinn eru mjög valdamikill, en ég veit ekki hverjir erlendis svona eru stærstir. Þessu það erfitt að segja. Ég held að þeirra hluti fara úr jafnvægi þá skapist vandamál. Við þurfum einhvers konar banka, við þurfum einhvers konar fiskina, við þurfum einhvers konar hráefni. En leiða það fyrir úr jafnvægi sem erfitt að meta hvar þá verður allt, þá fer allt í vitlausa átt. Og ég held að Íslendingar hafa ekki alveg fundið jafnvægi í þessu.
Það mjög erfitt að segja. Ég held að Ísland sé með meira heldur en margar þjóðir til þess að svona komast af með vatn og orku og fisk og landkosti. En ef maður skoðar í rauninni hvernig við erum að fara með plánetuna þá það mjög erfitt að segja hvert við erum að fara. Hello!